Este barco y el otro que pasó es el de los pinches sábados, güey. Este güey me trae de regreso, pero no sé qué vergas es aquí el güey. Tiene que estar allá en el otro lado. Y ya mañana pasan los grandes, estos son los pequeños. Eh. Ahí están los que se quieren subir, pero no les va a dar chance, güey. Ese güey es panameño, el güey trae bandera de Panamá. Ya me lo robaron, güey, ya se lo llevaron a Panamá, era los cabrones. Disculpen el pulso, pero soy músico, soy maraquero. Ahí está. Agárrale, Esteban. Lleva el cote. No manches, imagínate esos pinches barcos. Su madre. Es de Polonia. La bandera. Trágala.